Pamiarsa, pakibeh widang pendidikan janten ageng pisan salami pandemi COVID-19 sane sampun mamargi langkungan warsa. Pamekas majeng para jana kaaptiang nincapang semangat antuk sinarengang nangiang pendidikan ring Indonesia. Ring tengahing pandemi COVID-19, widang pendidikan sajeroning nampenin kahanan puniki kajantenang meweh pisan. Ring samian pamargin belajar mengajar kalaksanayang antuk daring, manut akademisi I Gusti Bagus Artanegara, kahanan puniki sampunang kantos sida nes rasa semangat para janane antuk ngranjing. Pemerintah Kota Reksain sampun nglaksanayang makudang-kudang usaha, malarapan mijilang pikayunan anyar antuk mecikang pamargin belajar mengajar ring Indonesia. Paiketan dane mapangapti para janane musti semangat antuk nampenin panglimbak jagat ring tengahing pandemi COVID-19. Jadi umpamanya seperti kita menghadapi pembelajaran, proses belajar mengajar sekarang tentu beda dengan sebelum pandemi. Tapi itu kita harapkan jangan mengurangi semangat. Karena saya lihat juga dari pihak pemerintah sudah berbuat sedemikian rupa dengan melahirkan adanya ide-ide baru, ada Kampus Merdeka dengan sistem daring, dengan segala macam usaha, itu adalah maksudnya tentu adalah untuk perbaikan proses belajar mengajar dalam menghadapi tantangan ini. Jadi bagaimanapun kita tidak boleh lengah, karena kalau kita sekarang menyerah dengan keadaan ini, berarti masa depan bangsa kita yang akan anu, sebab harapan kita kan ada di tangan pemuda. Samian angga janten dahat mapangapti mangda pandemi puniki sida gelis matilar, tur kahuripan krama sida mawali degdeg sakadi jati pula. Nanging sajeroning nampenin kahanan puniki, samian angga musti semangat antuk nangiang widang pendidikan ring Indonesia. Lianan punika, para janane patut setata nganutin protokol kesehatan antuk nepasin panglalah COVID-19. Andika, Bali TV.